Welcome to Uphikelela podcast enqindilili. Igama lami nguLuvuyo, isename nguNciki, ichomi zami nabanthana bandibiza uVovo. Namhlanje episode abe mimanshaya amakhwele, mimanshaya iflate because isuke nobathana lena. Ndiyaqala ukhe ndiphathe uHomeboy. Siyarepresenta namhlanje. Siphethe uMr Lulamile Moolman. Tata, unjani namhlanje? Siyavila man akhonto. Siyabulela taVovo man. One time nami can be lapha. Koldumo ufondini labantu ababalekileyo. Inkosi nge-invitation. Ndiyabulela. Namhlanje ke siphethe COO yakwaMasipala, acting COO yakwaMasipala, Chief Operation Officer. Chief Operations Officer. Ngasiyami lamagama. Yaqona ke lamagama hamba nayo nomkholo ke. Lethi benzi buyibiza iposition yasiba akukhona umkholo. Leqisa. Adileqisa phone naye ihamba ne responsibility more than umkholo. No, I can admit. Mamela ndiyavuya man sike siphathe wena namhlanje. Uzasiphatha indoba usuka phi but ndiyafuna abahlali bayazi indoba ngabana sihleli nje xa sithetha ngomasipala kaliwa. Sihleli nje sithetha ngepolitics. Sihleli nje kukho corruption, kukho into ezingahambi kahle ezingathenanga. Namhlanje you will educate us nge-processes, you will educate us ngezinye izinto ezidibana nomasipala ba sike sijonge another side. Yeah. Asizothetha ngamanzi, asizothetha ngombane, asithini, but ndiyabona ukhe ndive other things as positive nge-city yethu. Yes, you know. yes. So but before siye apho ndiyafuna uba sisukaphi. Yeah. Dimensione inobathana. Yes. Neunyanisile. Ndizalelwe taVovo pha kwa 881 enobathana. 775. Yeah, ulapha enhla wena mina nilapha ezantsi. Apha ngakwamlungu. Yes. Yeah, ndizalelwe enobathana kwa 881 endlini katata uElijah nomama uNontsapho. All right. Benabantwana abayi-8. 8. Yeah, and then after that kwakho imfumba yabantwana bestrato abakhuliswa lapha ekhaya. Now mna ke ngoku ndingumntana wentombi yokugqibela pha ekhaya. Okay. Ndaba nelishwa okanye ithamsanqa lokuzalelwa kuElijah kaNontungwana. Okay. Utata wandinika igama elinguLulamile. Now istory ke seligama kaLulamile ixhego mosi belingubishop eZiyoni. So at the time ndizalwa ndiphiwa elinye igama. Yeah, ixhego lithi xa linibalisela mfondini uyayazi ba uLulamile lo uvelaphi? Ndithi mna hayi animazi. Athi ndimwa kunika eligama. Ndibuza mna wawucinge ntoni? Uthi uyayazi ba kwakho elinye igama onalo. Ndithi hayi ndiyalazi. I-birth certificate yami iyalichaza. In fact i-clinic card yascratchwa. Ndayibona phaa ba hey hayi man eligama ndiliphiweyo ayililo. Lithi ke ixhego no ndaba nombono ngawe. Ufika nje wena ndixelelwe ngawe kwathi ungululamile. Kwathi waze ndigcine. Hey yandothusa lento because inqabile. Yabona ke utata uMoolman ebengumuntu ongafuni tywala endlini yakhe, ongafuni inkwenkwe icheck endlini yakhe, engafuni intombi iawutaye, ebestrong kakhulu. Ya nomntana umuntu ophathazela estratweni ebiqiniseka la cheba bidibene nawo senza into erongo iqhekeza right there and there. Hayi. Ya kwakho amaxhega amathathu pha. Uba uSwani uba uDaimani uba uGxarha ibe ngutata uMoolman. Lamaxhego amathathu oba likuphosile elingapha kwendlela lalizokuphosa. Uba likuphosile lalizokuphosa. And as chepi operation yazo bisithi uba ikubambile usenza into erongo ikubethe igqibi ithi yakugqiba ikusekokweni. Ufika uqhekezwe napha. Yabo so ndikhula ke kwi-environment yabantwana abangabantwana bakatata uMoolman. In fact ndandingazazi uba andingumntana katata uMoolman. All right. Abantu bakudala ke musi bebeyigcinile into yesidima sekhaya nokonakala kwesimilo sabantwana babo. I-circumstances ke zokuzalwa kwamani kwazi uzithetha live. Because kune sensitivity yoba kukho other parties that were affected that are not me. Fine. But the long and short of it into yoba ndizalelwa pha singabantwana abangabantwana abayi-7 kubekho abazukulwana abayi-12 kubekho abantwana bokuhlala
abakhula lapha ekhaya. So in total we're about 23 kids in the Hayi. same household ku4 rooms. Ixhego ke likhulisa abantwana bezindlu ezisokolayo, abantwana babantu abadingayo. Ixhekwazi lona lingumuntu owaye spiritual kakhulu. Bumthandazeli kanje, umuntu othi xa kugula umntana womuntu aze naye apha okanye aziswe umuntu amnyange ngamanzi okanye amthandazele. Bengumuntu onjiya, umuntu orabha abantu. To some great extent, a number of people bancedakala lapha ekhaya. And these are the kind of people that raised us, ababefuna impumelelo yabantwana babanye abantu. We became very much politically aware at a very young age. Yaba into ke sikhulela kuyo, the variance of understanding social reality to oba singene kule ndawo tata babexuthelwe imihlaba, kwaxuthwa inkomo zabo. Utata kokwabo kwakukho over 136 yenkomo. The day abelungu babethatha inkomo zabo baphuma nenkomo ezine bakhutshwa into lento ikhathi ebona wegonto wegon bahamba nayo utata omkhulu notata bekhwelisa abantwana nomama behamba kunetha. I'm told it was a very terrible day. When this day happened, it was raining. Besuka emnyameni beza nganeno bowela eAdo, from eAdo lezixheko lazo ncathama ke eBhayi eFear Plus ngoba lalinezizalwane khona. Dibana nexhekwazi ke ngoku ngesikolo bazala abantwana bachatelana kwamandi. So siphuma ke kwi-background yabantu abane history elolo hlobo. Now my existence was unknown. Funny enough into ba ukukhula kwami ndizazi utate naye ngulo, umama naye ngulo andimazomnye. And as nani khula efamilini kuba kwamaxesha ufumanisa into ba xa uqabuka ifamily zethu mos zinento ezisnacks. Some elements that you never knew could exist. Xa ukhula ngathi ubright okanye uyathembisa udiscipline kubekho abantu abawhisperishayo. Into ba ingotata akho, utata akho endaweni ethile, utata akho endaweni ethile. And it troubled me for the longest time. Uxelo mhlawumbe ngabadawusi bashushu na? Fonini. Kukho apha endlini inkalakatha zomalume nenkalakatha zomakazi apha endlini. Ezithi xa kuhleliwe ezincume ezikuthume zithini, but in silence. Sikubamba ecaleni. Sithi kuwe hey funeka uhambe kokwenu wena. Yamazi utata akho uqomba udomo akwazi uyibuza kutata lento because utata ngandibetha ngempama because ustrong kakhulu. But umakazi uyithetha njani lento okanye umalume uyithetha njani lento, and at the time ke ndibazi as brothers and sisters, not even to say into ba kukho into esinax qha manje ndijonga ngqondo hey ndiconfuse ixhekwazi xa ngengotata lo inixele nyini uMoslando yabo. And ukhula kula environment, and at some point Vovo it became a depressing element that I could not tell to anybody, but I needed to deal with. Find this man who's said to be my father, because ngoku ndiwallowisha in the middle of the dark trying to find answers to questions I don't know. I'm not sure basa deep kanganani. Umama yena is more like a sister kuwe okanye umama wami ngusister. Uthini uncokola nawe kanti ke nje Efonini asinayo nento ethi ngumntanami. Anike nixabane nomama udlula nje rup. Apha endlini singabantwana balapha endlini sonke, sonwaba sonke, sigrutshwa ngokwe-age groups zethu. Aba badadlana bazityela izityeni zabo, thina abancinci sijikele sicephe esityeni esikhulu. Sikhula kulo environment thina. Uba siyi-17 ngaloo mini kuyatyiwa kuphakwa kwesasitya esikhulu, sibolekisane ngamacephe. We never had this thing, and we understood into aba badala kunathi badala, abancinci kunathi bancinci. Impahla ezabafana abadala, they get passed down. Uniform yesikolo, uthengelwa ihlangu once ngonyaka because ihlangu seChristmas, ihlangu secawa. And we never knew these elements. Yeah. But once ke ngoku these whispers started coming, I started asking questions. Ufumana abantu bokuhlala abazawuthi hey Fondini uyafana notatakho. Hey ubheka uncama uqombe hey lo tata ngubani lo. Ungophi umnyaka Molman for abahlali? For abahlali ungophi umnyaka? Ukuzalwa?
1983 Okay. June 26 Umama wayena ngaphi yena? ukuzala kwakhe mna Yeah. she was 16 years of age. All right. Yabona yile nto ndithi there are certain aspect endingakwazi uthetha ngazo because they affect other parties, but if I'd ask for consent mhlawumbi yabo, I take it that she made a choice at a young age supported by ixhego nexhekwazi because utata wengabafuna abantu abazalela endlini. I think mna ndibe ngumzukulwana wesithathu kubazukulwana bakatata. All right. And out of abazukulwana bakatata, I'm the only one who remained nemfundiso yexhego. Yeah. Of all of them, I'm the only one who maintained the posture and equality yezinto zasekhaya. Yes, all of us are successful in our own rights, some more than others, but ukugcina iziseko zasekhaya, that responsibility became mine. Okay. Mna njengomntu kokhulela ecaweni, musikhulele ecaweni sonke kubakho ixesha zibe rebellious ezibhoni. Yawo xa zidibana namalady ufumana uba hey, hayi ngokuyenza umjojo. Ngeke ngiziyoni ke mose yo popular church yabo ikhaya kalinaxesha la lonto leyo ukuthi ba uqwa igubu fonini kusuka kwazakhele kubheke Fear Plus jonga namthe xa zithi ngathi ndiyabona bona hey nali igubu kukho umuntu endimjongileyo qinaye kule drive change direction. Because you did not want to be acclimatized to a particular stigma yabo surrounding that. But I mean, these are beautiful things esikhulela phakathi kwazo. And I appreciate into yoba umama onzeleyo chose into yokokuba despite everything, you know, despite the difficulty in her own life at the time, because she was a young student at the time, wadibana ke nonqevu obhadleyo kunaye yabo wenza loo nto ayenzileyo yadala imeko yokuzalwa kwam. Okay. In addition to that, Avovo, one of the things endithi ndiyazibulela ngayo into yoba she never interfered ekukhulisweni kwam kumama wakhe. Okay. Yabona? Utata always used to say uThixo ampha amantombi ayi-5. Wathi emveni koba emphela amantombi mayi-5 akafumana abafana. Wathandaza notata ke wathandaza kwaphuma ubhuti onguSicelo. Wanikwa igama elinguSicelo ngoba wayecelwe ngutata omkhulu wakhe ecelwa kuThixo emaxhantini. Yo. Utata yena wathi sisidima esi. Okay. Sidima sendlu yam. Wagcina loo magama amabini. But usidima kuba engakwazanga uba ngusidima wokumisa lento utata wayeyimiselwe. Kwavela ilizwe lithi ikhona indoda eza kuthethelela kwazala umxolisi. All right. Umxolisi ozaba ngumthuthuzeli ngenxa yesidima sikatata. All right. Uyabona loo nto leyo? Sure. But kula madoda amabini kuyovela enye ezantsi ngapha engululamile. Kukhona kamanye amadoda akhoyo but kwavela ululamile ezantsi. I don't take that thing for granted because izinto zasekhaya nelife esiyiphile kasi thina mosisidlala eGapdep. Sure, like Captain. Ya sidlala eGapdep, asenanto ibhetere ndifunda ebhongweni. Xa usiya esikolweni uhamba nemfumba yabantwana bakokwenu, ndifike phaa esikolweni Vovo sasilamba sisokola but ekhaya sasingabantu abachubekileyo because utata wayezama. We're better than other families, but we're a very poor family. So bekuspread or whatever is available. Siphume endlini singatyanga. You know, uba sityile sawufumana ipapa kamilimili sibheke esikolweni ngelunch siyabheka. Because abazali banalanto ithi kukho iration esikolweni. Uzawutyala soup nesasonka, but la soup nesasonka ayivakali xa ubukela abantwana bezinye izindlu besitya izinto ezirayithi eziphume emakhayeni wabo. So ndaqala ke ndiyilight ndadlala uspini. Ndamhle ke ngoku pha. Chini please. Lemfumba yabantwana bisi xa sisiya esikolweni bafike bame pha bayazi ngelunch ba ngebreak zadlala uspin and but inzawina ndiyibethe imali inqombe kodwa ziright ndibanike 20 cents 50 cents 50 cents bathenga amagwinya ochoki intoni bemandi. Wow man. This was a daily thing. Little at the time did I know into ba it was something great. Yeah. But ke ndohlukana nospini ngendlela efani, you know,
khona ichep yayihlala ngasentla phaya nobathana endala ithanda uspina ezichep udlala amadayizi abivile ba ulombi fonini uyamazi mani soze ungamazi lo nombona engathi wachaba futhi but lo mjita ufika sidlala lo spin evonini wafika ngale mini good ke udlala amadayizi ngababhuti baziwayo ba eScrotman wadlala evonini wawatya amajita ndangena kulo spin andabetha ndamcleaner vovo jonga yandibetha laphuni ndaqonda no report ekhaya because bedlala uspin benifuna ntoni kwi-game league ndabe ndiyohlukana nospin ngolo hlobo you know so ikasi isifundise certain elements but also there was a beautiful thing eyayisenziwa ngabazali bethu you know omama bokuhlala laa nto ithi umfazi uzalela omnye umfazi mna ndikhule ngayo practically bendiphuma ekhaya silambile ndibhalelwe ileta kuthiwe bheka eDaku kwaKilani phethe ileta andazi uba kuthiwa ileta yantoni le ndisuke endlini ngenyawo ndihambe ndiye eDaku ngakwaspa ndiyosileta kwaKilani afunde umama uKilani abhale sisi ndicela uxolo nam andinantoni nayo kodwa khawubambe plastikana etapile itswele and whatever else ngikotke nayo ndithi xa ndifike endini kuthiwe enkosi mntana ubhalwe ileta yesibini khawubheke Fear Plus ndisuke elokishini kwaZakhele bheke Fear Plus ngenyawo ndihambisa ileta akho nto ithi I know what is going on because as children we were protected from that reality you know and ndiyayibulela into enjalo nalapha ekuhlaleni ke kwakho mama ba-instrumental to shape indlela esicinga ngayo nendlela esibhiliva ngayo omama uVelem omama bangasekho nomzi wakhe Velem omama uVakele omama uMalunga maxhekwazi okuhlala omama uPoya bangasekhoyo these were the women that helped shape you know i-understanding yam ye-history ne-culture yekasi lethu enobathana mamile ke ngoku ndiyazithanda kaloku nendaba mna ngoku ndiyazama ucinga kusendimane ndibambeke phaa kwitimer ngokuba uplowo uplowo sengulowo kaloku ngoku so the funny thing is so I learn into yoba ama notatam kwesitrato sam kwistrato esingahlentla kwindlu yesibini njengoba indlu yesibini ekoneni ekhaya nayo indlu yakokwabo indlu yesibini ekoneni but majority of the time when I was growing up he was in jail okay umjita wakhona yayingumuntu onguguluva wemali jonga ndiyamkhangela ngoku yabo mkhangela ngoku anza kubalisela ngaphandle inguguluva wemali samcinga ubani ethengisa intsango yabo waye kweza way and then enezi scheme ke ze heist nebhanka ezinganumuzi bezisenzeka kudala ngiyazikhumbula sengomzama ukucinga abantu besenza loo nto phaya ndizakuxelela and uzawumazi usoze ungamazi yabo usaphila usaphila the funny thing is we met up number of times ndizama establish this thing ba kwenzeka ntoni ngalomfo and I want to understand this guy I want to understand his family but you know the pain of growing up poor growing up innocent you get people who exploit that because this guy had no relationship with me had no attachment and it was this time before ndiyazi into yoba kwenzeke ntoni apha how did I come to exist you know once I understood I then understood the posture yakhe when I was a nobody this guy was distant the day I became a somebody this guy all of a sudden claiming accolades asazani thina sobabini there can be no way that you can mend inhliziyo yomuntu ayixokisi noba ngajika umuntu athi ufuna ntoni it can never change but he's alive anywhere he is and mazba uphi but ndiyayazi ba he's alive okay hey I think sizayifuna enye isession emveni ba ndiye ndathatha ustuda yes ndimane ndifota yes I got so many inboxes messages
nabantu abane relationship similar to what you are sharing, where people say utata bengekho, utata khangenze nto, but utata ngoku akhona position right. Undi kwi better position even nakunotata ngoku, yabona? So ndiyafuna ethubeni sike siyiphathe leyo. Noba singa it's not for a podcast. Yes, even if it means but it's an event somewhere where kuyabizwa for londo without putting pressure kwabantu for uba bangafumana kwenziwa into ze-forgiveness nendoni, yabona? Ndiyayicinga nje just throwing nje pha bangabana because ininzi otata bakho involved even nangoku yeke yakudala like ngoku otata bamithisileyo last year before last azikho lapho zobhoni ziyazonwabela ziyafrika ziphila ubomi zonwabile. So ibandibene namadoda ayi-10 i-7 nje standard nje ba hayi tama bingekho life nami hayi kibekho kumla mntu then bekho i-3 bekhona but hayi all belisokela ngokekhona i-time idenze ntoni napha manje izathi bengumuntu oyi-1 kwi-10 ezawuthi proudly I'm happy utata was there utata is active ipain vovo ye-society is this thing you're talking about, the absenteeism yotata and the absenteeism yamadoda. Ubudoda buphelelwe lixabiso because amadoda kwenyani alibele ukuba ngamadoda ebantwaneni abalandela emva kwabo. Otata ba absent ngokube khona, you know, there are a number of reasons ke ezibangela lonto leyo, but mna andifuna ukuxokisa, you know, iyandinceda into okukhuliselwa ecaweni noba ndibe ngumuntu okhokhela ecaweni. Sure. You know, because I got to understand the meaning of what godly love and ultimate forgiveness. Because uba ubambelela kweza nto vovo zoba wandenza into ethile wathini, I can't get involved in that space because ezaa nto ziyakonzakalisa wena. Sure. Azimonzakalisi uperpetrator. Yes. Wena the victim, you suffer the consequences zoba inguwe omoshwe ngumntu ongena nto kwenza naye, yabo? So I got to understand and uThixo wandinceda because I then got to love abantwana abangenabazali. Okay. I then became utato present elifini yabantwana abangenabo tata. Oh wow. Showing these kids indoba there's a different side to the situation ozalelwe kuyo. There's a better person in you than the person ozalwe unguye. That the faults of your parents are not yours. You know, asikwazi uzowna izinto ezenziwe ngabantu abangakhange bakhathale. And even in their absence, it does not define you less to the person ohlala nabazali bakhe endlini. You know, but also guiding into yoba abantwana bethu abangamantombi balahlekelwa kokuzazi ngenxa yoba abalazi uthando lotata olungenanto ingenye. You know, umuntu oyindoda appreciate abe available as utata, as ubhuti, you know, without anything engenye, you know. That now abantwana bethu bayazilahlela emadodeni. Umntana kwangathi ubona equality acingela into yoba equality enoba ngutata wakhe enoba nje. You know, uye abe compensating okanye appreciative ngokwenza enye into, and thina madoda we take advantage of that. Instead of being able to say uThixo brought this child to me so that I may be the beacon of hope elifini yakhe, so that xa senza ii-choices zobuntu obukhulu ngexesha lakhe akwazi ukuyazi into okokuba there are quality men out there. Not all men are trash. Hayi not enobathana, hayi not enobathana. Ndiyazazi zakalakatha futhi. Ndichomene nazo pha ndiyazithanda. Xa ndihamba ngemoto pha. Zimisa imoto, mfundisi. And asikonqeni ke zikuhlela uba hayi uyayazi basisela into ethile thina. Momile ke ngoku I hear ubusebhongweni. Yes. Then from eBhongweni waya phi? So eBhongweni was my primary school. In fact, ndaqala eBJ Mnyanda. Suxoka. BJ Mnyanda was the first school. Zange ndiyithanda iBJ Mnyanda. Oh man, isikolo sethu.
ndandiabhuzwa ngutisharakazi wam phaa. Ndambetha lo tishara lo. Fondini elogqukakazi. Ndambetha. Yeah. Hey, ndandibuya every day ndibhonde. Mose mna ndikhule ndimaka ndingengumuntu wento ezininzi. Ndimnandi apha. Ndimnandi apha. Kwakuthe kanti uthini? I don't know why this woman Noba omnye wobhuti bakho ngo-ex bakhe. ndayibala ke into yoba inoba mhlawumbi wayebambelene phaa ekhaya. Khona into enjalo Yabo? kumisa veleni. One victimizer. Wena wavinja ipayi wena. Uyayibona la? Beshela nje. Ndashiyeka ndedwa phaa. Ashiyeka Victorize umisi. And funny thing Vovo, when I came home the reporter kwixhekwazi. Uyazi ixhekwazi la deploy abani to go and deal with that teacher. Ubani? Umama lo undizalayo. Chini. Yanyuka apha laa nto efondini ihamba nodadwayo ziyaziwa ke ziyaqhekeza. Zafika zamsolva phaa esikolweni. Sazawugqiba zathi masambe. Ndaphuma nabo. And then I was enrolled at Bongweni. I fell in love with the school. I had beautiful teachers. Yayingabazali. I don't want to lie. It was a quality and a breed of teachers that enqabileyo in this day and age. You know, there are few teachers okwazi uyibona kubo laa nto. eBhongweni ndaphuma eBhongweni ndaya eNqileni ndasuka eNqileni. I spent 2 years at Durban. Enqileni ngenye town. Motherwell. Motherwell, okay. Spend a year Motherwell because i-condition musi yokulamba nokusokola became a reality. Mane move around. Asizazi ke zanto xa zisenziwa uqombe hey kuyothi wahlala kubani ngoku. Awumani musi ngudadewethu. Uphinde usuke kuthi hayi yakubani ngoqombe hey kwenze ngantoni. Only later when we've grown up to understand oba hey bebebambisana ngomthwalo okhoyo in the household. And I at Durban, I spent 2 years ndihleli phaa nomakazi wam uSindiswa Molman, a very diligent woman, you know, very hardworking. And ndiyacinga uba phaa ekhaya sonke we inherited a bit of her care and a bit of support yakhe in any aspect of our life. After 2 years I came back ndazongena Standard 5 at Devil Primary, ndaphuma eDevil ndangena eHillside High School. Okay. Yeah. Ngicela ukuphazamisa. Ndifuna ulibala le nto bona nje sikhe soyike singabantu abamnyama ukuthetha ngale point yabantwana abaninzi. Ndimvile kodwa utata omkhulu babekuthatha nangaphandle. Hey, siyoyika manje uthetha ngento bangabana iyasebenza yena into yethu to have a lot of kids as black people. No, iyasebenza. Iyasebenza Vovo. Noba abantu bayithi ngentsokolo ucinga ntoni? Look, intsokolo is not something designed by God. Okay. For abantu. Okay. It's mostly created by systems ezilawula abantu. And I think this is the part we're going to allude to as the discussion goes. Indoba, what creates poverty is not the inability for people to work or want to work. Okay. But it is the confines of the legislative mandates as prevent the ability to progress. Umzekelo, you can get employed, you can earn 50,000 rand ngenyanga, but if you are paying the tax 38% of that 50,000 already, usengxakini. You've got a house that you have to maintain, you've got imoto that you have to pay, you've got amanzi, umbane that you have to pay for. And on top of all of that, you have to buy food in the household, you have to buy clothes for your kids. Sure. And that money becomes incompetent to maintain your life. And that is poverty. Izalwa yilaa poverty. Omnye umuntu uyakwazi upeya i-2,000 rand ibe enough for ii-problems zakhe throughout the month. You daddy? Bakhona abantu abanjalo Vovo. Baphila nge-2,000 rand ubona uba akanazo ne-stress. You are Instead upha wena. I promise you. Ubufumene ukutya kwalayithi endlini uhappy. You know, there's no problem in this world. Thina sifumana imali ezi-right but installment yemoto yabo uba novalo baxa ulala le mali xa ingangeni le mali kuthiwa inyanga ibenye ingangenanga le mali
ngonzakala because ininzi into elindele la payment. So utata when he had us ebene ability nexhakwazi. Ixhakwazi was a domestic worker. Utata ebengumuntu oyi general worker, waqala as a garden boy ungena kwakhe eBhayi. Wafundiswa ngumninawo wakhe uqhuba wokwenza license. Wenza license wa driver General Tire, wa driver a few other companies, but one of the things ezinhlekisayo into yokuba with all of what he was earning, he always at the back of his head knew into yokuba a black child is better than, because he comes from a reality yokuba nenkomo, a reality of having an abundance, a reality of understanding ukuhlalisana kwabantu bakuthi, because abantu bakuthi bebehlalisana in numbers. Ibibaliqhayiya into yokuba abantwana abaninzi, because it secured the bloodline, it secured the welfare of the family. Now thina si deprive abantwana ilungelo lokuba ngabantwana phakathi kwabanye abantwana. Betha ngumnqongo athi unkosikazi, hayu asabe ndiphinde ndizale. Ngicela le mali nami. Yebona lento wena ufrustratewa zidemands zikankosikazi ozawuthi hayi baby siyasokola. Ubuqomba uhleli kwelibhoma lalindlu. Yebo uthi umfazi siyasokola, we can't afford. So some priorities are measured with the ability to grow, because I always believe in doba if it debt iyafika kum, it means in doba I'm not doing enough to elevate my pocket. There's something I'm not doing right. There's something I'm not doing right either in terms of my own budgeting and planning, or the amount of money that I'm earning needs to be supplemented somehow. Okay. So it inspires kwabanye abantu creativity, and if you are like me, challenges inspire me. Okay. So if I were to have more children than now, ilishwa lami into abantwana nabo unkosikazi akakwazi uba nabantwana. We had complications with lo mncinci that rendered her helpless. Okay. So if it were up to me, ngendibetha ngesquad sam nam ndino team yam ka11. Okay. Ndixole, yabo. Gogo ngaphi ngoku? Ngoku I've got 2 biological children. Ndinomntana wesithathu okhoyo pha endlini enamthatha kudadewethu at a very young age. Udadewethu fell into the cycle oba nomntana naye mthume college ngambhatalela pha. Wafika walayitelwa pha. Ngekho lo tata. Fika utsotsi wamgqumza. That it lead the results when you come umntana. So I decided, you know, okay, udadewethu, she's old enough. If she's old enough to have a child, Sure. she's old enough to start fending for herself. Yeah. And I said to her, look, I supported you because I wanted you to grow, understanding the background yethu, understanding the reality yethu. But you are going to go fend for yourself. This child I'm keeping. Sure. Sure. And you are never going to have this child. Lo mntana ozaba ngowami uyamfumana mntanam xa ephuma euniversity. Sure. And I maintain that commitment because that child is mine. Yes. Yes. Needless to say, she learned her lesson from that. Today she's a married woman. She's a successful electrician. Wow. Cape Town. Oh wow. Besebenzela iStellenbosch pha waphuma wafumana better opportunity kwa FNB. Okay. So specialize in FNB ngoku. And I'm happy in that regard. Yes. You know, because it says I did something right. Uyayazi ba ngophi mama? Uyayazi. Hayi kweli cala ke I'm very open. Yes. Because Afana nawe ungayazi. I was deprived, yabo. Yeah. And I think mhlawumbe abaxhekwazi nexheko they wanted an opportunity for a right to disclose. But also, you know, enye into eyandifikela ndithetha notata ngenye game xheko mosilasweleka 2011. Ndithetha naye around 2011 October 2010 October kanje. Sincokola nge-life yam naye. Sure. Very close to that man. That man was my world. Yeah. You know, if it were not for him, I'm sure ngendiyintshayina nam ngoku. You know, but that man shaped me. You know, one time siyancokola, I got a sense yentoba
whatever uThixo said to him about me, it allowed him an understanding yentoba ngokwendalo mos kukho izinto kuthiwa ndike ndive le nto abantu bathi umntana oyintombi umntana sekhaya ne kuthiwe ke ngoku umntana notata uNceve beke wayithetha le nto ba awukwazi uba lizibazana emntaneni ozalelwa apha ekhaya izibazana ngumama okuzalayo sure bekubakho ootata abangakwazi ukuzala amakhwenkwe yaqonda athi ngenxa yoba lo tata engenamntu wokuvusa umzi wakhe kuthathwa intombi yakhe mhlawumbi umafungwashe wakhe athi lo tata mntanam wena awuyimendweni yho angavumi because funeka undizalele abantu bokuvusa ekhaya. I took it in that posture to say maybe this old man understood into yoba I would be the son he never had out of his sons. You know, and it never left my mind. And ke ngoku andimazi omnye utata. You know, so uthi ke thetha nam uthi wena nam siyafana. Utata wakhe nguDeclis, utamkhulu wakhe nguNontungwana. Uthi ke xa thetha athi unguElijah kaNontungwana. Unxiba yena impahla zikatata omkhulu wakhe ukhuliswa ngutata omkhulu wakhe. In the same space nam bendinxiba iibhrukhwe zikatata zibotshwe ngetayi. Yevovo bekunzima. You know, abantu banyuka besehla babona singabantu today, they don't know. Into about there were times where ubunxiba i-tracksuit uqombele i-tracksuit yandihlala and uyayithanda yona ikuhlala ikhule nawe ikrazuke ezimpundwini ibomvu irehwe ngerhala emhlophe uqu uhamba pha uyibone nanto ba ayisalayithi but yiyo. You know, ibhrukhwe ungakwazi uzi-afford, you can't wear a suit, but you have to wear impahla zamaxheba. We came from that life. And I think for me, these are the things endithi they shape or break you. You know, abanye abantu iyaboyisa la life, but people like me were fortunate enough to grow in the company of great minds. Hayi, ndikuvile. Mamela ke ngoku, ndikuvile waya ngasemdubane. Yes. In terms of isigila. Yes. Ubuya uthini into? So xa ndibuyayo ndibuya ke ndifunde apha. So i-high school bese Hillside, right? Yeah. Ndaphuma eHillside ndangena e-UPE. Okay. Istory ke sase-UPE sindenza buhlungu because at some point I wanted to reject my own self and resent my existence. Utata ndikhule sengenawo amandla mna. Okusa abantwana esikolweni. So I dependent on abantwana bakhe abasupporta not just me, the other children babanye abantwana balapha ekhaya. You know, I remember ndithathwa e-UPE ndirejistarisha by i-IT because I felt into yoba i-IT was unpopular at the time, yayingena ngamandla early 2000 and imali ibhatalwa was very much imali right. Ndisithi ke engqondweni yam bandibethele i-IT 3 years ndisebenze for sure guaranteed employment. Xa ndiphuma phaa ndizabe ndingumntu ome kakuhle ndivusa ikhaya because indlu yasekhaya was debilitated, yayine-asbestos eziqhekekileyo, iifestire sasizivala ngeseloteyiphu. You know, it was that state of existence. Ndisithi ke ndawuthi xa ndiyenzile loo nto le ndenza into endiyithandayo ngapha koko. So I registered for i-IT, I got accepted kunyaka wokuqala. Nqashi ke ngoku into yoba andikwazi ukuya esikolweni because anabus fare. Isikolo siyaqhuba, classes ziyaqala ndisenobathana. I used to wake up early. Ela xesha lababhuti bahamba ngenyawo babheke edasi beyophangela kusasa. Ndandihamba neza trip. Vuke kusasa yayazi ba 5:45 sisendleleni. Asoze kaloku i-teen trip yaphi le trip? I'm telling you, siphume nobathana sinyuke sithi New Brighton siyoqabela ngapha ko-Spy Back pha eFerguson eBack pha uthi Shayakulathi siyophumela eDasi. Hayibo. Ushiya igenge yaseDasi uhle negenge eya eTerminus. Hayi. I promise you, this was the life I lived in this day and age. Sihle ngenyawo pha. Ubethe ushiyeke wedwa because nguwe ngokozawunyuka aye eSummerstrand. Ezigrotman ke zezagrotman bezitshaya izoli
ziselela babutywala butshipu zifike ziyopeyinta kwezi zindlu zalamabhulu bethi igadi intoni bendihamba naba bantu in the morning. I could not sustain that thing on a daily basis. Benifika esikolweni late, class yokuqala ingena 7:45. Ngaka 7:45 mna ndisaqwabulula eSummer Strand ndisihamba ngenyawo ndibheka eUPE. Ndawufika esikolweni mhlambi around 9, 9:15, fumane ke mhlambi class yesibini yesithathu. Andikwazi ukuya kwiclass yesine Vovo because fune ndigodukile. Ngela xesha kuzabe kuqhutywa ngabanye abantu mna I'm outside hustling imali yokugoduka. And in the middle of the year I get a call dean of the faculty andibiza ndihlase phansi. Fortunately ke I was very open to i-counselors esikolo of my reality. Ekhaya ndikhula kukho abantu abagulayo ebebe caregiver ndim xa ndisendlini nabanye abantwana basekhaya. And I had a good hand in caregiving. So I did not worry. It didn't trouble me. It was a routine of the day. But when I go to school and I get called sometime in May, Mr. Mulman, usikbiza not because you've done anything wrong, but because yes, ipasari yakho has been approved. Hey, finally, kuzatsho kube better. But what this guy says to me, uthi Chonga, university policy determines indoba you need a 40% EDP attendance. Now, even if you recover and attend every day for the next semester, you are never going to recover. Yo. And if anything, bupasile uzawuphinda lo nyaka kulo nyaka zayo. Ngenxa ye-DP. I cried. Yo. Because it meant intoba my hard work going out ekhaya ekuseni, walking this distance was nothing, was fruitless, was a wasted effort. I cried. Because how is it that uThixo, in all my life, in my youth, I've been serving this man. Ekhaya andinazimoko ndingumntana odecent. Kwi-community yam ndingumntana ongumzekelo. Kwabazali abathi xa bethetha bathi ungafani nolulamile nje. Yabona abantwana aba-right. You know? And here I was, this victim of a child, of circumstances as legislated. So I had to quit halfway nyaka. Yo, man. Ndihlala endlini. Tata ke left wayohlala eNgqushwa, ndabe mna ndishiyeka apha eBhayi. Fortunately for me, there were organizations endandivolontiya kuzo, or Love Life, or Street Law, and others. So there happened to be an opportunity eNgqushwa where one school, iMatomela High School, principal uTata uNdlebe ngelo xesha, it dropped from being the top school in the King Williamstown district, eyayidibanisa neNgqushwa, to being number 16 on the list. Yeah. The school needed interventions. They didn't know what. Lathi xhego liseva kwi-school governing body phaa. Lathi hayi ndinayo umntu. Okay. Yabo? Kanye ngeli xesha uba isenzeka le nto ngoMeyi, ngoJulayi mna I had to go ndiye eNgqushwa ndiyosabela into besi sikolo sithini. Fortunately ke wanika ichance uprincipal and I had an intervention with the school. It took me about 4 weeks intervention around teachers, around students, to change the culture, to change the mindset, to diagnose the problems. Esa Skolo Vovo that year, 2003, became the top 5. From 16, it went to number 3. Oh, wow. Wabuya principal, wathi enkosi. Yabona ke abantu basezilalini babulela not ngohlobo lethu. Thenga iqamba lo milimili, bathenga iqamba le rice, itapile, amatswele namakhaphetshu. Igubo olukhulu lingakana le oil, yabo kodwa enkosi. I felt proud of myself because here was an opportunity lost. You know, ngesikolo, and I knew I was never going to recover. And there was an opportunity created. Ngento uThixo andiphe yona. You know, ngokuthetha ngale nase-NMU man wakhe, hey,
Ndiyacinga baye mna ezovovo ingandike ndifumene icheri man esikolweni. Ufundile. Walala kuyo Nanoma yebona yayekho i-chance yaloo nto because nalo mntu awuzommanager zathi uqala ukonwaba fune kugodukile. Umkhayeli umntu esikolweni. It was not easy. No, Vovo. no, It no, was dear not easy. God. And I think at the time, na university was facing a resistance because it was geared towards the transformation yokumatchwa. Okay. That match started, I think, a year or two later, but the notice for them to match. So there was some resistance because UPE was predominantly white. Yeah. Thina ke besiba ilombinyana nje yoba kuthiwa hayi for statistical reasons kuthiwe naba bangeniswe pha. So I studied ke ngolo hlobo, and then I left, and then from there ndaqeshwa eDasi. Khona ikhampani ye-aluminium pha, khona ubhuti ke sasihlala naye ngomnye ubhuti abakhulele ekhaya wayisuke eBhofolo, Okay. umthetheleli Siyona. Wayengumfundisi benkonzweni, ezichaphu ke sisebenza ngeensimbi, so andifake apha kwelihlakahlaka lalo msebenzi. Ndizame ke Vovo apho, ayinzima le wi, ndiyiphika pha kakufika eza traka zinkulu zifuna u-offloadwa. Kufuneka kuyolandwa thina pha si-offload ezi traka, ndingotyongotyo ebhityileyo ibakwana futhi elingenamandla. Ndifika endlini ndilila yonke le mihla because amagxa amashushu, izandla zam zonzakele. Every day I went home thinking I'm quitting, but every time I got home, xa ndifika phambi komnyango ndibona indlu yasekhaya, ndibona imeko yasekhaya, and I said to myself, I can't. Yeah. That company paid me 394 rand nge-fortnight. Even ndixelela na Vovo, siphila ngegrant yeli xhekwazi. Uyayibona le nto? Ixhego lisengqushu. So that 394 rand was enough for ukufakelela kwenzeke kube mandi ekhaya. Lagula ixhekwazi, ladiagnoswa ngeswekile, ladiagnoswa ngepressure, ndawuyeka la msebenzi because there was nobody to take care of her. And I took that responsibility because I did not know any better. Ukhathi umuntu ongumama. I'm telling you, Yo. it was not even into yoba ngumuntu ongumama, Mama. umzali wami lo. Akazodinga abantu bestrato ndikhona. You know, and it's blessings eziphuma kubantu abafana naye that I think had landed me to where I am today. So I started then ke ngoku finding odd jobs here and there. I met a white lady, Corinne. Corinne at some point was doing workshops, and adibana naye. Corinne, Corinne was an introducer. Ronel. You know, and then I started having good money ke ngoku phanqo. Ndake izimali zokwenyani ke ngoku izinoko. So ubeka umcimbi endaweni yawo. Then I committed, but every year I'm going to register at least one module. Okay. That was my life. Sure. So naqala pha one module ngonyaka, but I continued to find as pisanyana things. There were 2-3 days buye ndiphethe into right, phila indlu. 3-4 days phethe into mandi buye phila indlu. And then at some point, I think in 2008, I get a call from Escape Midlands College. Okay. Bane program pha ababenayo ye graduate development. Okay. And abizwa pha. Zandifake i-application andiyazi i-CV yami bayithathephi. Okay. Qha ndiyacinga inoba ngabe lungazi bayi-2. Khona into abayenzayo ndirhana. Bandibiza ndaya, get an interview the same day. Zange ndiye thina kana ndiqala ukuya ngalanyaka 2008. Kodwa hayi sinale program sicela usifacilitate yona, isalary yakho nansi 9,000 rand ngenyanga. No 9,000. Hey, inhle mosivovo. Kaloku 300. Uyabona le 392 rand to 9,000. And I was like, this is the life. Yeah. So yaqala pha. Ndaqhuba ke pha ndaqhuba. Funny thing is, while I was an expert in development for creating the character of a graduate and helping a graduate be employable, I was not a graduate. Yo. I was not a graduate. Success rate yam Vovo of the graduates I had for 2008, January, June,
June, December. Out of those graduates, 98% were employed. 98. Wow, Dad. Igopres in 2009, of the graduates I had, class yam ke nganye had about 30, 40 graduates. 30, 40 graduates. The second group, enandinayo ngo 2009, 78 was employed, 10% started their own businesses, and I can't give the statistic on the other part. So I got that opportunity. Yaphela ke ngoku la tender eMidlands College yayifundwa ngurhulumente for graduate development. Yathi Midlands no masigcine apha. Oh. Sine class problematic kwezinto zezi learnership. Ejebu nentombi caba igame yesithathu mozlando ubethwa pha 3 times. Butshone kathathu ziyakulahla emgqomeni. Kwacaba ke sezifailile kabini kodwa hayi mayinikwe lomfo. Caba kodwa mayifeli apha kum. Autotronics, mechatronics, those were the 2 classes that I had to run. Out of those classes, the students that were failing, black students that were failing, under supervision, yabelunga babephethe those units because kwakusanzwa into ba yayidominatwa ngabantu abamhlophe into ye engineering ingathi yeyabo. But these black kids who had a passion for this thing but were not understood in the way that they were. Funny thing is, Vovo, I got those kids for 3 months. Bayobhala. 88.8% was the lowest mark of that class. Lowest mark was 88.8%. Don't know 100% abayi 4. Quick group yabantwana abayi 22. That whole class passed. Now, zizinto ezingakwazi uzi-explain into about what exactly did I possess or do I possess that had the ability to unlock these children. Yaphela loo nto ndafumana enye job kwenye company. Into yokusebenza ibe ninzi man. But to some extent, Vovo, it landed me to a space where I had to, in 2018, I met with Comrade Buyeye and a few other colleagues, Zake, Comrade Van or Comrade Ntsila. These were counselors. I was running my own company now. Because laa nto yandibonisa into yoba amandimhle. Sure. Dayiqala Vovo yandiqhuba. I remember in about 2017, I had my first big gig, which was about 1.7 meter. Yeah. Contracted training. Yeah. That's born by ndingumuntu ndifike. Ngophi lo mnyaka ngaphi? 2017. Okay. Ke ndimhle mos apha. Right. Fine ke ngoku kufika kumcomrade Buyeye. Man ukuthi efundini khani sincedise man apha. Ke consultant ke mos. But bethi business mentoring and coaching, phinde bethi training ngapha. Sure. So ndimhleke kwento ze strategy. Sure. Shem noko andikho bad kakhulu. Noba ke andiyo expert ncam. Kodwa andikho bad kakhulu. So ndimane ndibabethela ke hayi man sine council siyalahlekwa ngumcimbi kaloku thina sizezi zivotelwa ngophakamisa idolo nenqindi. So asiyibambanga lento, uyabo? So I had that opportunity yoba ndi-interact with these counselors. Sure. Man again bacebisa here and there, and I would prepare notes for Mr. Buyeye and other few. Then they invited me. Besenza ke into yabo yokuzama utshintsha urhulumente from it was a coalition government. Sure. Ndabizelwa loo nto ndathi andizolunga kule. Qhubeni le yokutoplisha ngendawo. Ndingancedisa ngokucreate an alternative package. Sure. If you are removing this government, what do you have to bring? So Obobani were very passionate about addressing inequality. The mandate was very clear from what they were saying. We want to tilt the standing arrangements. Black businesses in the city, black businesses, only participate in 4% of the economy of the city. The rest of it is in the hands of the other minority group. So this was the reality. And this 30% urhulumente asinike wona ukuthi we tender 30% black BEE London component. Yabona, we felt it in into about should it not be the other way around? That 70% must be in the hands of abantu bakuthi, then the remaining 30% ibe kweli cala laba.
because ibingasincedisi that these guys are not giving us the skills, they are not helping us grow. So they were clear, Oboban, in that regard. They were clear about services coming to a cast and other things. Obviously, when you create a package, kukho abantu abazayidestabilize along the way. Because kukho interest zabantu abathi kudala sasokola, khange sizabalazela ukulamba. You know? And they were part and parcel of the band of people that were in this cluster. So I got that opportunity yoba ndisebenze nabo bantu banjalo. Bawina 27 August 2018. The next day I get a call from Deputy Mayor Buyeye. Guy says to me, "Ngicela uzaphi ofisini yami manje nengxaki endinayo. I need to employ somebody and ndifuna undincede kule nto." Okay, sure, ndiyeza mhlekazi. But unondithumela ii-CV zaba bantu nobaqesha. Cela uze apha. Ndifike nyana khupha ibhandle ye-CVs azibeka apha jonga. Ndingena izolo ebusuku kule nonsense. But namhlanje kusasa nazi ii-CV. Zabantu abacela itorho kule office yami. Yo. Ndithi ake mhlekazi kaloku urepresent iparty mos wena, une-political party yakho. Khangela umuntu pha athi lo mfondini ndithi nazi ii-CV. Ndithi ake enza kushortlistela athi efondini andizifuni zonke ii-CV. Ndifuna wena apha. Yo. That one day eyandibangela into yoba ndibe traumatized. How can this guy ndithi ndiqala uba ngumuntu oflourishayo because ndiyazibona uba ibhizinesi yami iqhuba kamandi. Yes. Uthi mani uzongena kobu vukuvuku mna borhulumente. Ndingafunda ukwenza nalento. So I had to take time because I had already committed to myself into yoba andinaze ndiqeshwe because ingqesho icreator i-red tape in your ability to deliver what is key for abantu bakuthi. Ndangena ngalo hlobo ke ndahamba ndamshiya uBuyeye ndohlala ndoyicinga lento. I remember I called my wife that day ndomlanda emsebenzini. Sahlala phansi and I said to her, "I've just been called and this is the request." Uthi unkosikazi hayi kaloku ichoice yakho leyo. Ufuna uthini ntana wena? Ndithi kuye kaloku mfazi ndandithathe i-decision and andifuna ujika kulaa decision. Ndiclear. Akho nto ibangela into yoba ndifuna uyoqeshwa mna kamasipalathi. Athi ngoku why is it hard ke ngoku? Nantso kaloku i-decision. Ndithi the decision endenzela ixhala into yoba ndiyayazi the power of this office and what impact it could create for the city. But equally, if I'm refusing to help serve this office and this leadership, it means that I can never complain about service delivery. Yeah. So if I have a power yokwenza into, mandiqale ndibonise apha. Wow, that. So that's where it started ke into yam nalo masipalathi. Wangena njani? Ndangena ngolo hlobo as a strategic advisor to the deputy mayor. Sasebenza vovo. There were interventions esizenzileyo eBoysens Park kwakho amabubus pha ayengahoywanga ayenobunzima. There were riots. If you yakhumbula that year 2019 was burning. I was one official next to two politicians, Ubobani noBuyeye, who had the responsibility to diffuse what was going on there. We successfully managed to get those people relocated to area ekuthiwa iYakflagte, iPi Boysens Park nayo. Abantu bala community abanenyane sasisebenza nabo ababesistructure sasivocal ababechisa will tell you sihleli kwezi zindlu because of uMolman, because of so and so, because of so and so. My name will be there. So we had such responsibilities. There were a number of other things in terms of governance, ebezingenzeki, strategic relationships that the city used to enjoy with your business chambers and whatever you. My responsibility was to push the deputy mayor. You have to go there. You have to show face. You have to make sure into yoba abantu bayaserviswa. You know, areas ezinabantu ebekukhalwa kuzo kucaba abamameleki abantu, we re-established systems ebezingafunctioni to some extent zafunction. Unfortunately, that year was also the year yoba sisondele kwi-COVID ka-2020. 2019 ubobani ngoDecember stop being mayor nge-5 kaDecember. uBuyeye became the mayor. I became the chief of staff kaBuyeye. Okay. March 21st, COVID hit.
myself as a chief of staff, together with every other administrator, we had a responsibility of serving the community by clearing sure into yoba abantu bakuthi abafi unnecessarily. Abantu bakuthi inkonzo ziyafika, amabobosi ayingenazo ii-toilets, ayingenamanzi. It is in that year where we accelerated bringing those services to the people. Abanye abantu ke bafumana ichance yomosha pha. Because kaloku bengafollowishwa the relevant channels ze-supply chain. But there were also a lot of beneficiaries in terms of our communities. Safaka imibani. We made sure into yoba iindlela ziyalungiswa. There were a number of things, but the time was limited because we're in a coalition government. The apply ke kwi-position ka-international relations, the current position that I hold in the institution, xa ndinga-actiyo as a COO. All right. I remember it was around March 2021 apply kwam. Ndobizwa ngo-August Okay. 2021 for a post endandiaplayele ngoMarch for an interview. Into le interview ke ndihlekisa khona into yoba andizombiza ke lo mfo wayendibizile. Wandixelela lo mfo ba Okay. jonga mama asizokuqesha kule post. Hayibo. Awandixelela. Wathi apha kukho umuntu oceliweyo endofunwayo. So uzawukhapha. Hayi kwenza ezo zinto. Yabo? These are the things endifuna abantu bakuthi bathi xa besithuka basithuke bayazi into yoba kune-characters ezikhona in the system Okay. ezibehave in a way that should not be. All right. Right? Ndavuma ke ngqondo hayi and ke ndiya-appreciate nam ukuxelelwa. Sure. Yabo ndizazi uba hayi ndiwaste ixesha. You. Ndaya ke nyhani vovo ndo-waste ixesha. But something in me was burning because while I was told into yoba ndizoqeshwa, i-invitation yam to the interview ndayifumana ngoLesibini ebusuku at 23:57 in my email inbox. 23:57. Andizazi officials kamasipala ezisebenza ngelo xesha but iyam interview request at 23:57 yangena. Kwathiwa uyafunwa ngoLesine, day after tomorrow. You must confirm no later than 12 tomorrow. Uyeva ndixelela? I confirmed ngoLesithathu. I confirmed ekuseni because ndiyathandaza mos mna ebusuku. So elaa xesha linokuthandaza la 12 midnight. Xa ndigqiba phaa ndajonga ii-emails, anento endibhenayo man ethi open your mailbox. Ndabe ndiqomba mailbox yantoni? Yabe isithi into vula i-mailbox, ndayivula i-mailbox and here I was. Invitation. I responded that minute to say I am coming, invitation ndiyayamkela for the 2:00 appointment. That was fine. Ndaya ke kwi-interview ngoLesine. Funny enough, but i-interview yam is supposed to be around 2:25. 8:00 sasa, and I was told it's a virtual interview. It will be recorded. Because kwakhona into ye-COVID, mos singekabi phuma incam pha. Sure. No problem. Ndivuke kusasa kubekho into ethi kum, hey, apha zawubethwa ngeshibobo apha. Mandingayenzi le nto ndihlela apha endlini. So that noba kuqhawuka i-connection, noba kuthini, ndiyazi into yoba it was not my fault. And ndiyawuyika ngenele nto atyhuzwa. Ne? Right unatyhuze ngento endingayenzanga. Atyhuzwa ngento endingayaziyo. Ekuthiwa indi-deprive the opportunity. Apha kuzawuthiwa bendihleli nomntu ozandiprepa apha. Suke mandiye kwa-IT. Fike nyhani ekuseni around 7:45. Fike ndinkqonkqozela udirector waka-IT. Hayi ma'am, ndine-interview. Ndize ndisutile ke ndimhle ngalantsasa. Ndine-interview but kuthiwa ndizayenzelwa virtual. Cela undisetaphe. Ndithunyelwe le link. No problem. Why ungayenzeli endlini? Mani isemini le nto yakho. Ndithi sisi wam. Na-connectivity phaa endlini. Chopha kuyi. Ndinayo mos i-Wi-Fi endlini. Na-connectivity phaa. Okay. And ke ngoyinto kamasipala athi le. Hayi nyhani la sisa ndilungiselela i-boardroom yakhe abize ii-technicians zakhe sindenzele le nto phaa. Hlale phaa. Ndingene ke nyhani ke around 9:15 connection i-right. Ndingene phaa kuthiwe mhlekazi, we are not looking for you here. You should not be here. We will call you when we are ready. Your interview is at 2:25. Ndithi mna no problem. Hlala.
linde ke ngoku u-2:25 wasemini Yey. kufowunwe 10:30. Are you ready for that interview? Hey madoda. Ndithi mna ewe. Kuthiwe in the next 5 minutes uzuconnect. Connect. I prayed Vovo. I said, Thixo wena uyayazi oba andizanga apha on my own accord. And ke ngondiyayazi ba mos andizoyithatha lento because inomnikazi wayo. But at least give me the heart and the might to tell the story silent uyifaka enhlizweni yami about my city, about this function. Ndayeka kulaa ndawo. Did the interview, lithi ndinoba ndiqeshiwe pha. And afumana correspondence kuthiwe 2 weeks later uzawube sewuyazi ba ubethile okanye ubethiwe. Yagqitha 2 weeks anaqonda hayi ndibethiwe kakade mos into yalaa mntu bekuthiwe yeyakhe. Ana stress. Qhubekeka kwaqhutyekeka. Vovo. Ndifonelwa ngomnye umfo ngokupha ongu-HOD wale function. Mr. Moman, kunento ye-province apha. Ndifuna i-update. Ndithumele kuwe ndithi hayi. Uthumela kuba kutsho mna ke ngoku ndithi awuyaphazama khangela abantu bakho kaloo fowunini because andiqeshwanga phaa mna unondithumela into ze-province athi lo mfo hama ayikho le nto uyithethayo njani uba uqeshwanga ileta zange uyifumane dani zange uxelele uba uqeshiwe ndithi mna hayi andiyazi loo nto kungoSeptemba Vovo Hayi bo. ngoSeptemba mid-month Umrholo bawuthumela phi? Kaloku andikwanga letter of appointment. Yabo? And andizazi mna ndiqeshiwe qha ndiyazi uba mna iyaqhuba ibhanti nomnikazi wayo because bendixelelwe bayonto yami. Yebo? Hey! Ithi le nto kuthiwa kuqeshwe mna ndiqonde andibelieve. Ndiphume endlini. Vovo, ndiphume endlini. Ndihle ndiye kwamasipala. Ndiye kulaa chap yakwa-HR ndiqonde hey le chap indiqhela kakubi ndifike ndihlale phaa ndithi yebonini kuthiwa apha wena umele uba undithumela ileta. Eyicela ixolo ichap yabantu hayi I'm sorry Mr. M into bezininzi sike ndabhizi kakhulu Asoze. ndaqomba bendisetyenzwa No ways. I promise you sometime mid-September ndiyiconfirme ke ngento yoba nyhani ndiqeshiwe apha ndithi kule chap andihambi ndizawulinda ileta yam hlale phaa zinzi ibethe Vovo le leta le chap ibethe igqibe indiniki letter of appointment. Uyandiva ndithini? 1st October ndiyaqala emsebenzini. Ngento ebefanele uba ndiyifumene ngo-August. Siyenzeka ke nakwabanye abantu ezinto ndizithethayo. Ufumanisa umntu uphumelele but ubethwe yi-system somewhere or somebody somewhere. Icinywe laa nto ingaveli uba yakhe yakhona. Siyenzeka ezaa zinto. It's not good practices. Zizinto esi-aware ba zizinto ezenzekayo but yoba zenzeka njani we don't know. You know and you can't qualify. So lo mntu waphosanisa nomrholo wenyanga. Fondini. Kodwa ndabulela le yoba ndiyazile. You know? And I think this is what prompted me to dedicate my efforts to stabilizing i-functionality kamasipalati at least kule level ndikuyo. Okay. Where opportunities arose where I need to represent the city at a provincial level, at a national level, I would do so diligently, understanding intoba andiyi ngoba ndiqeshiwe apha ndiya because there is a lot of people abahleli power not aware of the environment as operator kuyo. And this for me was important. It was important to showcase the ability efforts as you could and not misrepresent the facts. Mame xolo kancinci. Ndisakhuza. Thina xa sibona umasipala the only thing sicinga amanzi, sicinga umbane, sicinga ntontoni. Ndike ndikubone apha wena uhambe eAmerica kodwa ngomasipala lapha eBhayi uphinde wena sidikidik useGermany umulumani isinceda phi thina because thina sinamazi thina kumasipala thina. Hey, how does that work? Can you educate abahlali into yoba yintoni i-importance of you going eAmerica, importance of you going eChina, importance of you sinibona semaphepheni ba mhlawumbi imeya ifuna kwaloo nto leyo imeya uba wena useGermany
okanye ku-1010 alabo baxoka kwi-Herald be-confused ba hey bani usegermany bani usechina ithena ukuthini laa nto why khasiphe nje phayana. So hey Vovo, I'm glad futhi uyibuzile le nto because it will help me address a few other things abantu endicinga into yoba i-propaganda Okay, does not do credit sure, kwii-efforts zorhulumente wethu. all right. You know, sine publications, ne-media houses dedicated to publicizing all negativity. Yo, because bona loo nto. Sine communities that are dedicated to discrediting any productive thing eyenziwayo ngumntu ozamayo. You'll find that kuthiwe mhlambi we have managed to build a water treatment plant ezawusevisa yabo i-backlog areas ezithile, so you are dealing with the issues of sewer and whatever else. Kubekho abantu abathi corruption don't because in their mind development can never be black, it must always be the other way. Now why do I have to go to these places? In Nelson Mandela Bay municipality, in a vision of being a globally competitive city, excelayo in terms of creating opportunities for investment, tourism, and showcasing the beauty of our landscape, you know, by promoting the city, senza loo nto. So xa ndibona ndiphuma umasipala kuqala kuthiwa yi-local government sphere. There's 3 spheres of government okanye kukho iintlahlo ezintathu zorhulumente. Kukho national government okhokhelwa ngumongameli welizwe, kubekho provincial government okhokhelwa yinkulu baphathiswa yephondo, kubekho umasipala okhokhelwa kusodolophu. Right now at this level local government ngurhulumente we-access to communities, direct access. Okay. Umhlali xa kukho i-crime ukhala ngomasipala, xa ngekho manzi ukhala ngomasipala, xa ngekho ambulance ukhala ngomasipala, xa kungekho mbane ukhala ngomasipala. What we are not doing right is to tell abantu bakuthi into yoba jonga man, xa uthetha ngecrime susijonga thina. La mandate uku-provincial and national government Suxoka. ayo yethu. Sikalo sinxamo sifuna ukuthi umeya thina. Meya. SAPS ku-provincial and national government, right? Uzawufumana same story kuthiwe okay ku-provincial and national but abahlala banqonqozi eBhisho xa kusitshe bhayi. Banqonqoza phi? eCity Hall. Because abahlali are not aware. Yeah. Kukho ii-services, i-library umzekelo. Libraries ezikamasipalathi but i-funding ye-libraries ibheke ephondweni. Ayiphumi ize kumasipala. Now i-library xa zingarisoswa asikwazi uoperate ii-libraries. Urhulumente uthi kuthi National Treasury we can't fund libraries. Sikwazi uzifunda because ayo mandate yethu. Xa sithatha imali urhulumente asinika yona utreasurer ayinika thina nephondo elinikwa ngutreasury, athi uprovincial government sithatha le mali safaka imali sibhajetele ii-libraries eziyi-50. Thina ngapha sithatha imali sithi sibhajetele ii-libraries eziyi-50. I-double dipping. So urhulumente uthi nina masipala buyanumva imali siyinika aba, but aba imali abasinika yona is 1% of the actual amount needed to operate these libraries. Nafuneka ukhumbule ke ngoVovo into yoba abantwana abamhlophe nabantwana abakwi-privileged communities abasemisa library. Izikolo abakuzo zine-libraries zazo, right? But abantwana abasebenzisa libraries ngabantwana bethu, abantwana basenobathana, abantwana basezwide, abantwana baseNew Bright, abantwana baseFear Plus. These are the kids that use these libraries. Now if uthi umasipala must not pay i-library, xa icinywa la library icinywa bani? Umntana omntu omnyama. Right? So what do I do mna? International relations. Understanding that we need to be a globally competitive city. Okay. Right? Promoting this city means funeke qala
ndithatha ireality yale organization ingulo masipalati enabantu aba 1.3 million, majority yabo 80% wabo ngabantu abamnyama. Ndihambe ndiyochampiona ingxaki zabantu abamnyama. Sine-industries or sectors that are not funded well, that are not operating well. One of them is the creative industry. Creative industry ayifumani funding. Akho nomuntu ofuna ukuyi-owner. Baninzi abantu abazimvumi, baninzi nabantu abathi sifuna urecord. Sine-SABC here, umzekelo. But the SABC is not accessible to our own people. Xa ufuna urecorda, the price is expensive. If you have to run a podcast ucela studio pha, the price is expensive. But umuntu ohlala kwaZakhele akayazi loo nto by mandate ka-SABC okanye mandate ka-digital communications and whatever else unkqonkqoza kumasipala. So umasipala kube ezi zinto zingabhajethelwa kuye, uMolman ke ngoku ufika yena athi okay, what can we do for these artists? We need to create an opportunity to promote italent yabantu bakuthi. Sinomama abaphila ngokuhlohla, abenza intsimbi, abama abaphila ngokuthunga, abenza imibhaco. These are the things that we sell to the world. Sinabantu esibaziyo ba le chap kudala yabantle kwi-painting, ine-hobby ye-painting, iyayithanda. But umjita wakhona uhlala e-backyard, yabo, uba uyaphila kakuhle, uzitshayela izoli yakhe to dump down i-frustration, but le talent yakhe in the US, xa enoyithengisa kum ndingakhala mna ndixa sithi 1.5 ndikhale mna. E-US ndifika phaa ndiphethe le portrait yalo mjita. Kuthiwe phaa sayithatha nge-10,000 rand. Oh wow. Now we create those opportunities. Okay. Number one, ngo-2022 sithengise i-art pieces zabantu balapha ekhaya. Apha kulo masipala wodwa. I-paintings. Over 60 of them. Zathengwa zonke. Zisuka apha. Azithengeki apha ekhaya. Safika eMerica, zathengwa pha. Ezinye njengoba ndithetha ngawe, they are exhibiting in museums in the United States. Talent from this city. Sine efforts esizenzayo ze filming, where we are creating a space of developing a film. Siye kuxhomeka kubantu basuka eGauteng, Cape Town, Durban, Limpopo. Yabo, italent elapha ayikho supported. These are the avenues that we are promoting. We've got now a group of practitioners in the US who are dedicated as figure up on a yearly basis to cultivate the talent yabantu bakuthi. Siqale lo program ngo-2022. Dithi ke musiqale ngo-2021 phaa kula office ne? October. Ne? These things ziyenzeka. These are not things esizifihlayo. Ezi trip uthetha ngazo kufike kuthiwe hayi nanku uMolman useGermany kuyaliwa kuyathwana. You know, last year, in fact 2024, from 2022 siye saqala ubudlelwane nedolophu ekuthiwa iBrunswick eGermany umzekelo. Intoni? Brunswick. eGermany nabandazephi town Germany, that's Germany naqhamba. Hayi netam iBerlin, iBerlin Yeah, iseGermany. Hayi mhlawumbe kwazi iBerlin. Umuntu obize enye itown yandothusa mba. He kwazi itown eGermany. So what happens there, Vovopa, we started negotiations with this city because iphondo lethu linobudlelwane neprovince yala dolophu. Okay. So sane discussion sabona ba masingasondelelana, nyanisasondelelana. We then decided to create a sister city. All right. With this city. Sayisana into effect in 23 October 2024. Now ngo-January 2025 uMolman discusses naba bantu yekuse man sidinga uncedo man. Uyabona ke Vovo khwele into ithethwa ngabantu yenziwa into yokutya ngoku ye-gender based violence nokulimithwa kwelungelo labantu ababhinqileyo over ilungelo lamadoda, le nto kuthiwa yi-anarchy ne-patriarchy, sorry. Ndithi ke mna ke kwi-Germans, we need a program that we are going to partner in, funded by you, Okay. for the development of my city. Remember, the term was local government, nguyo ne-direct access to communities. Ndidlale ibhola mna eCape Town.
ibala eliphucukileyo engenadlala kulo yiWolfsini, but andingomntu wesport. Yabo andingomntu wesoka mna. Into yam nantsi. Now, sinabantwana ababhinqileyo. I think eyandothusayo yinto yoba one day I was watching Parliament and I was listening to Parliamentary Committee on Sport kugrilwa i-leadership yeSAFA nge-inequality eprovidwa to the national teams zamadoda and the national team zamabhinqa. And I realized by even i-league at a local level yabantu ababhinqileyo ayikho equipped. And I said something needs to change here. So we then started negotiating these guys. There were a number of programs that we said we want. One had got to do with a smart, safe city, where we solicit funding. Germany gives us money, sifake a smart city, developed network, ezawuba nokhuselo kwi-areas zethu. That's one. Two, there is a component of trade and investment that is in the city. You know that the majority investment in the automotive sector, and the biggest employer in the automotive sector is VW. But automotive sector is iyalila because in South Africa ayikwazi usecure investment. Sinengxaki zemibane engakwaziyo ukwenza the value efunekayo. Sinemithetho prioritize pricing in terms of employment, which is correct, but it plays a very big role xa ungakwazi usecure the investment as a city. So one of the things I said was that's one other component, to look at alternative other streams of investment that could come to the city in the event that VW closes. VW engekathi ba sizawuvala because yazibona ba Chevrolet bahamba, and a few other companies have been starting to tell us amatayara ayahamba ontondoni ukude uhambile. Now we're sitting here sithi makungayiwa kwezi ndawo. Uthi uMolman ke ngoku pha eGermany ndifuna imali siqale ngabantwana aba, ndinabantwana ababhinqileyo, ndihlala nabantwana elokishini ababhinqileyo endazi reality yabo that nobody else cares about, but these children don't have an opportunity. Sinidi program vovo ezawuncedisa umntana ongekho kwi-acumen right yesikolo but gifted kwibhola. Italent yakhe ibe italent ezokwazi umtyisa in the future. Germany is very big on sport, is very big on soccer, so this was a low-hanging fruit. Then we said, let's take this thing. Sancokola ndathi a girls tournament by Tang. Oh, wow. We then started doing the paperwork, doing applications for funding around March. Sayisubmita ngoMay. NgoMay, njengoba senze submission, ndifumana invitation to go to Germany. Okay. I-invitation ithi sicela uLulamile Molman, ngolu hlobo ndithetha ngalo. Sure. Sicela umeya uGary van Niekerk. Remember ke this arrangement yayisayinwa nguGary ngelaa xesha. So I should think baze yena abayazi doba utshintshile uGary ngangumeya uGary ngoku kukho omnye umeya. So ileta yafika ndiyiprocessa in the system, and ithi ileta vovo sifuna uncokola nalomfo mayela nee-opportunities esinazo for uncedisa idolophu yenu. Sifuna uncokola nalomfo nezinye izinto eninazo eninozenza ezinobangela uba sendle ubudlelwane nani, but itrip lesizayibhatala ngokwethu. Athi amajamani itrip sayibhatala ngokwethu. Okay musilula musine. Bhala i-paperwork, thumela nami ebaphathini bam. Baphathi mayiqhube le nto. Abaphathi ke ngelinye ixesha bayakwazi uba bhizi ezinye izinto, zilahleke ezi zinto because ayizo zinto zingathi zi-practical. uMolman ngubani yena azofika athi iqinji out of nowhere agqise siphethele i-tournament ene-funding? Ngubani yena? Yabo? Yo. Unfortunately ke la trip yapoliticizwa ngabantu bemedia in a wrong way. Yafaka ipressure kusodolophu wethu. Uyayibona nditshoyo ne? And usodolophu had a back foot now to say now that land isiza ngemedia ngale ndlela zangayo ongathi kukho some ill element. Ndiqeshelwe laa nto mna vovo. Ndiqeshelwe usuka apha ndibheke kula mazwe ndifike ndincokole ngedolophu yam ndibiza abantu baze apha. Now
we went to Germany. Despite yonke laa nto yayibhaliwe phaa ndingayaziyo ndingafuna ukuyazi. But needless to say, we secured 1.4 million grant funding from that trip. La mali was approved for us. Communication came on the 31st of December 2025. Get 21st March this year, this month, kule veki izayo, I'm hosting 22 Germans here. 18 girls, 4 adults as a result of that intervention. Paid from that grant. October, Vovo, I'm taking 18 girls. Abantwana abaphuma kwaZakhele, eNew Bright, eGelvindale, eMotherwell, that were part and parcel of a trial esirane apha. Sincediswa nguSAFA. Abantwana boy 18 would never in their life have had an opportunity to go to Germany. Yabo? Those kids are going to Germany. They are paying nothing for that trip. They are going to Germany. Flights are paid for. Accommodation is paid for. Now, why do we need these trips? Last year, I hosted in this city as part of these trips because uqala kwami US was in 2022 kulento yalo masipala. 2022 in February. May 2022, I brought to this city 10 young children. Abangantwana abanzi camp yabo yange summer camp, but summer camp because it's summer kubo ngoJune. Njengoba winter kuthi summer camp yabo bebidla ngoyenzela eKorea. Ndaba abapha eKorea ndabazisapha. Now that thing has been growing for the past years now, 4 years now. Bayeza abantwana every year consistently. Last year, we created an opportunity, a partnership at an international level for Nelson Mandela University. Today, Nelson Mandela University has got an agreement with the university in the United States because of these trips. Bayakwazi ba wena wawalka uye phakla yiphi ubaphathela izinto. Abakanifuna ngoku ababantu. Ngabani apply for ndini soko reject. Sawuthetha noba into ichancellor yakhona. Yebo. Yes. So these are some of the little things, Vovo, and we've created opportunity for tourism. Sasise States last year sihamba no executive director waka economic development, tourism and agriculture. CEO pleader into 80. Nelson Mandela is ready for business. If you were to look at the statistics, Sasiye South Florida, Fort Lauderdale, Broward County, that one is the world's third biggest cruise liner dock. As a result of that trip, the ability yokhula kwethu in the city, kwinto ye cruise liners, was increased 700% last year alone. These are the results of trips. Not because we enjoy going to these places, not because it gives us any comfort to see families to and be exposed to all sorts of mannerisms and criminalities, but silapa because we have to do that work that nobody else is able to do. So asifuna uyeka ke la process, but abantu bakuthi ngake ba understand into ba it's not all about umolumano travel ishayo. Okay. It's about serving the interests of this city beyond anything else. Sinawo amaphulo kangamanye, we missed an opportunity to secure funding a power plant in the city in 2023. Niphosa njani ke sesivala ke novala ngoku. Vovo, we had a guy who was heading another department. Yathwa nansi imali khona siniki business plan, wathi business plan ikhona. Safa business plan zange iphume kude kube ngoku. We could be generating our own electricity in the city. But these are some of these efforts and akasekho man fondina now thetha lonto ngoku. Kona I think sometimes i-system yasibetha sizi employees or administrators singakwazi nokuthi andina ability yokumelana nalo msebenzi or whatever the motivations are, but not because prioritize abantu sijonga into banza utya ntoni mna kulento
neshore lo muntu uyaxoxa somewhere manisithi nina abafele kodwa nguwe Yho, siyakwazi. You understand? Mamnila tata man, hey, thanks kakhulu man, this ivule amehlo. Ndiyafuna man uba umane usiza apha. I-important into yakamasipala. Mna ngoku ndimngaka umasipala, all I know ngento umasipala into edibanisa ne-corruption, kukho iikhothi. That's all I know ngomasipala. Umbane ucimile u-1010. But ngoku when you're talking ngezinye projects, so la office yakho phayana if ingakhona indlela simane abanye abantu bongothuki ngokuba abantwana baye eGermany. Umuntu ongothuki bangabantu kunto zefilm. Sizazi zingekenzeki so that siprepare usitiche into bangabana mamelani ke makubekho lepho so that by the time ezindawo zifika kuyakwazeka baxhuze kanjani, you know. So sendiyibona uba zizinto ezinonceda abahlali without us focusing on politics and nezinye izinto. So ndiyathemba into member ingayivuyela into enjalo. Abahlali bangavuya into ba for a change abathethi ngento ba umbane amanzi intondoni but i-development yalapha sizazi ba kukho city to city relationship ba apha neFlorida apha nentondoni thina la town yaseGermany Braunschweig basithathe ngeBerlin qhathi na phela ngoBraunschweig things man kakhulu and enjoyile for basive it's city yethu le imetro yethu le ifuneka siyihoye so kumnandi xa engazuba sithi abasithetha ngayo ngubani othetha ngayo, you know. Right. Thanks kakhulu and I know but it's not the last time. No, thanks Tavo. Yes, khabulisa umama ekhaya fanele kambuza umama ekhaya. Foni ngalokho anguthi mandibuza umama apha. Nebandla ngicela sibuze nebandla nje basivala basihosta kamandi. I enjoyed the service phakuwe. I need to go back ngenye game ngoba thethe ne-youth kanye ithini ndiyathanda kaloku imike No, we'll appreciate those things. phambili phaa kumike babethe igubu for him na before ndithethe. No, Bobo, thanks Ben a lot. I think mandiqale kule ndawo ndithuma kuyo. Yeah. Noba bendizawuya phambi koba ndithi enkosi bendizawutsho ndithi one of the things that create a happy environment uye emsebenzini une-comfort. All right. Yinkxaso oyifumanayo in the household. Sure, tata. I am fortunate ke into yoba unkosikazi endinaye throughout the complications of what I do Sure. uyayisupporta because u-understand inhliziyo uThixo andiphe yona. All right. So ndiyafuna ukuthi enkosi imanqukhwe ngcwelekazi uMamgabaza. It has not been an easy life but it has been a wonderful life. Oh wow. uThixo akugcine akwenzela inceba kwezinto zonke and we continue to make strides. Ndiyayazi ba siyenza kunye lento andiyenzi ndedwa. Sure. The sacrifices I carry are twofold kuye nabantwana endinabo. And funa ukuthi enkosi nakubo because abantwana bam they support me. Life becomes rough at work. I come home to my happy home. All right. No, abantwana banilangazelela every time. Sure. uThixo ke wandenzela inceba into yoba expande ifamily endinayo ngebandla. Okay. Abantu endingazalwa nabo but abazibulalayo for mna. Okay. Abazidinayo for into uThixo endithi kubo uThixo uyayithetha uyayenza. Ndiyalibulela ibandla kakhulu. Zikhona ii-enemies ke zento elungileyo vovo. Sina i-capacity ye-weakness in leadership in the churches. Ubona kukho le dysfunctionality yabantu abasuka ngaphandle bazokutyisa abantu ingca benza amasikizi namanyundululu. It's because the dysfunctionality ikhona kuthi as leaders of the church in the city. So ndiyafuna ukutsho ke ndithi anganguThixo angasinika ingqondo yakhe nobulumko bokwazi ukwenza intando yakhe ngabantu bakhe. Sifumane izinto ezilungileyo not only because sisenza but sibe nento ethi phaa eBhayibhileni kukho indawo phaa kwincwadi kaMatthew chapter 5 phaa kuverse 14 lithi ilizwi kaThixo phaa malukhanye ngokunjalo ukhanyiselo lwenu phambi kwabantu ukuze abantu ababona imisebenzi yenu emihle bamzukise uThixo osemazulwini. If we can understand into yoba yonke into esiyenzayo asiyenzele for uba kurecognizwe thina, yenzele into yoba kurecognizwe the one who has created us. So yiyo ke ndifuna ukuyitsho ndithi enkosini kakhulu ngenkxaso, Thixo asi-inspirishe sibhekele phambili.
ndigqibezele ngale ndawo ke ngoku Vovo ithi ndifuna ukwenza iplea Okay. kwi-media houses All right. kubantu abasiphathela umlevo. Ibhlungu into yoba uthi uyokuzakuza i-investment seyithandiwe kuvela i-headline emdaka about our leaders in the city. It's very bad. You give confidence, yonke into yenza sense, ishukunyiswa i-negative reporting. Mamela. Njengoba useGerman uthetha ngezi millions. Tyhini, Thixo, Abantu baseGerman xa bejonga bafumana i-headline ye-Herald ethi asikho right. Fondini apha njengoba ndiseGermany mna I was read an article ndingekayiboni ndiyiboniswa Ufundiswa ngamaJamani? Ifondini aba bantu we talk. This was a collective of about 60 cities in Africa ezine partners in Germany with funding from the European Union, the German government and other things. Nelson Mandela has pleaded for money in projects that are in the pipeline that need to be funded. Dikhutshelwa pha article pa. Hani mamela journalist kan mameleni. In the morning, kuthiwa kum, what is your city? Ndithi Nelson Mandela. Kuthiwe uGering lo ngumeya wakho lo. Ndithi ewe. Kuthiwe but why is he corrupt? Because the narrative fed, the frenzy created in media outlets, it created this negativity. Now we could have lost this money, we could have lost good relations, and ezinye izinto zenzeka because journalists promote propaganda. That is why budlelwane bethu neAmerica bukulenda sikuyo. It's because wrong information is promoted about the country. We can't continue like that because abantu abachanekayo ngaba singabo. Nkosi Tata, no, thanks. Asoziphele. Sengicinga ezinye izinto. Guys, thank you so much man for watching namhlanje. Hayi ke le namhlanje bingesa nobathana. Zange yakhe yenzeka enobathana site service kubekho abantu bakwi podcast. Kubekho umuntu kwi-office. Hey. Office. Hayi zange yenzeka lokho. Ngoba betoyitoya abantu nge-80s. Babengayazi ba from phela nobathana ungabe uphaka la office enkulu. Of course. Thank you. Guys, ninivile man nobathana. Ya siqhubile namhlanje. Siqhube kakhulu. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe and like. Siyabulela kakhulu for not skipping izinto. He's definitely coming back because ngoku asizuphinda sitye more time on introducing him. We'll have more time on teaching policies nezinto ze-metro. So the more abantu bazamana bekufumana, we want you to come xa ithe yakhona a chance. Thank you so much guys. Hope to see you again soon. Thank you, sir. Sharp.